uDisemba ngoDisemba ngaphandle kwento yobana kukikizelwe kutshiwo kuthiwe nguwo ngumtshato secorhana namhlanje i-12 kaDisemba officially kudala ke simqalela uDisemba kudala siqhuba si-Cups events gama lam kulutho Mthukwana mandikubulise nawe mbukeli ngolusuku olulwa namhlanje the weather I'm not sure into beninjani but ke ayimbanga ayitshisi ayibandi sendishilo ke nathi lapha ke ecorhane kuthiwa ke apha namhlanje sibiziwe simenyiwe sizawudibanisa abantu ababili into bana bazimanya ngeqhina lomtshato pha ke ubhuti Bulelani Krewu naye pha ke uthandekile Khuphe bazimanya ngeqhina lomtshato sikho Krewu ke namhlanje apha koMadiba koYemyem ongqwelo Msila ngabo aba basibizileyo apha unyana wabo ngibulelani ezimanya ngeqhina lomtshato nentombi yakwaRhadebe Mfondini omthimkhulu obhungane we are here ke namhlanje as you can see emveni kwami into bana sekuqaliwe kuyaqhutywa kuyabraya kolacala ngapha decoration preparations ngapha yana nezinto ezilapha so nawe if mhlawumbi umenyiwe masicacise lento ufuna ufumane invite because khona tables pha round tables akuphelanga kwi-round tables zininzi itafile eziphayana namhlanje ibalulekile into bana siyazi into bana xa kudibana abantu ababini bezimanya ngeqhina lomtshato izawuba ikhona inkonzo ngo-9 ekuseni sabe siqalisa sabe silapha si-Cups podcast kodwa kwalo mzuzu masibe sikhangela abantu phaa esixakweni.